tveimur mörkum gegn engu en Káringar unnið í síðustu þremur heimsóknum hér og Blikar unnu síðast 2018 gegn Káringum hér í Kópavoginum Erlendur Eriksson að reyna að flauta til leiks en þarf að gera aðra tilraun sem hann gerir og leikurinn komin í gang hér í sólinni í Kópavoginum og stjörnunni í síðustu umferð Theodor Elman lyftir hann hér og Sigurður Bjartur á flegi ferð komin hér inn á teginn Sigurður Bjartur með sendingu fyrir markið en þessi kemur á fjær þar Kenny Choppart með skot sem varið á Antoni og þetta ekki búið Atli gefur hann það sjálfan sig í teignum lyftir hann síðan hér inn á teginn Pálmi í baráttunni þetta fyrir Ægir Jarl hann á skot í varnamann og blikkar í smá vandræði með að koma boltanum í burtu Hallur Hansson lyftir hann á teginn Kvist með skallan Choppart með skallan Pálmi tekur hann niður og setur hann á Atla Atli setur hann á vinstri fótinn lyftir hann á teginn skallinn og dettur í teignum Ægir Jarl nær ekki að koma sá markið og þá fyrir liðin Höskuldur aftur keyrir hérna inn á teginn Höskuldur á flegi ferð meðan á vinstri meðan hann reynir sendinguna dettur hér fyrir fyrsta markið nei Ísak Snær setur hann í þverslána hafna boltinn rökk Flutur sér að kasta hann inn á miðsvæði Dagur Dan fær hann og snýr og kemur sendinguna Ísak Snær ekki rangstæður Ísak Snær fer niður Finnur Tómas brýtur á honum og hér Finnur Tómas að fá gula spjaldið og hér eru blikandir að kvarta spilna Hér kemur Höskuldur og þetta beint í fangi og beinti sem að lendir hann aðeins úr stönginni þegar hann að grípa boltan. Þegar að félagsskiptaglugginn opnar en hér eins og hrikaleg sending finnur Tómas beint á Jason Dada og Viktor Karl kemur utan á og Viktor Karl Einarsson að koma. Blikum í forystu, finnur Tómas Pálmarsson, þarna engin pressa á honum. Sendingin hins vegar býsta vond og þá refsa blikar alltaf. Þeir refsa anstæðingu sínum þegar að anstæðingurinn býður þeim upp á það. Viktor Karl Einarsson að skora hér þriðja mark sitt á leiktíðinni. Breiðablik 1, KR 0. Beintir sigraður. Sjáum hérna, finnum við sendinguna beint á Jason Dada. Keirir strax að stað og býður eftir því að Arnór Sveinn taki ákvörðun í að mæta honum þá kemur sendingin á háréttum tíma á Viktor Karl sem að setur hana yfirvögun í netti Núna Viktor út til aðri á Jason Dada Jason Dada aftur á Viktor Karl laumar honum hér á bakvið Ísak kemur hér á ferðinni, Ísak fer niður þetta vítaspyrna, hann að dæma vítaspyrnu hér Erlendur Eriksson, Ísak Snær, Þorvaldsson þetta sást langa leiðir hann var alltaf að vera undan í bolta Skora eitt mark á leiktíðinni, pluss þrjár stóðsendingar og Höskuldur skorar af öryggi og kemur ég blikum í 2-0 gegn Káringum. Og þráttur að Káringar hafi kannski boltinn að verið meira, reynlæðin og vallar helmingi. Blikar þeir hafi ekki fleiri hotspinnur, þá það blikar sem að refsa. Þegar að þeir komast í þessar stöður inn á vítandi Káringa. Viktor Karl Láðan og núna að vítapunktinum Höskuldur Gunnlaugsson. Anna Mark Hans á leiktíðinni Breiðablik 2, KR 0. Káringar ennþá hérna eitthvað bitnu sem að dæmt var eftir brot á Ísaki Snæði Þorvaldssyni á 39. mínútu og það eru heimamenn sem eru 2-0 yfir hér gegn Káringum í leikli. Ísli hérna með stórkostlega sendingu til hæri á Jason Dada. Jason Dada kominn inn á teginn, Jason Dada fyrir á vinstri. Jason Dada með skotið, beintir vel. Viktor Karlag frákvæstur, hann hefur eins og rangstæður þannig að hann er búið að flauta núna. Ráðar sér hann í kringu beinti og kemur Höskuldur með sendingunum á teginn og kvistar skallanum og hér í vissinn. Hann vinni Ísak Snær Þorvaldsson setur boltan yfir línuna og kemur blikum í þriggja marka forystu. Mark Hans í bestu deildinni að heldur bara áfram hjá Ísak í snæð endur með tvær stóðsendingar svo til vítaspyrnu fyrir hálfnum og hér dettur boltinn fyrir hann inn í markteignum og það sem að ítir hún reyla yfir línuna Breiðablik 3 KR 0 Kristjánsson að ráða ráðun sínum þarna sjáum hérna hotspinnuna aftur kvistnar fyrst skallanum og í annari tilraun nær Ísak að setja hann yfir línuna hann stýrði við erum hérna að lyfti boltanum fram á Dag Dan Dagur kemur boltanum fram á Jason Dada
komur á ferðinni eða hvað ég sem Davíð hægir aðeins á sig en kemur hún síðan út til hægri á Dag. Dagur kemur hérna inn á deginn, Dagur með sendingunum til baka en Pálmi opnar að lesa þetta. Dagur fær hann aftur og Pálmi sækir á honum. Leggur hann síðan út á Oliver. Oliver hér inn á teginn, Ísak, þau spila bara sína á milli og þetta endar í netinu, Jansson, Davíð Svanbálsson að gera fjórða mark Blikar hér. Þau spilaðu bara boltan fyrir úrlöndum eins og æfingu inn í vítateig Káringa. Það sem að Ísak Eldon til hliðar og Jansson Davíð með skot sem fór á varnarmanni og það var eins og þetta var hreinlega sýnt hægt. Þegar boltinn skoppaði í fjárhundna sem að beinti náðu ekki til hans. Breiðablik 4, KR 0. Jason Daði Svanþórsson að gera sjöunda mark sitt á þessari leiktíð. Sjáum þetta aftur hérna Dagur tilbaka á Oliver. Oliver inn á Ísak, Ísak á Jason Daða sem að teka bara á mótunum áður en hann fyrir skotið. Mótus. Beiti og beiti þarf að leggja hann fyrir sig hérna og Anton Logi með pressuna og þetta fór á honum og aftur fyrir fyrstu deildarinnar loka tölur hér í Kópavoginum Breiðablik 4 KR 0